Сэлэнгын аймагай арад зоной дулаахан газарынь соёлой байшан болоно. Эндэ нютагай зүжэгшэд ямар нэгэн үе сагта болоһон ушар, хүнэй ажамидарал харуулдаг гээшэ. Александр Нимаевай нэрэмжэтэ Юрөөгэй арадай театр Даширабдан Батожабайн «Урбаанай уршагта ябадалнууд» гэһэн зохёол дээрэ зүжэг харуулха гэжэ бэлдэжэ байна. Абгай, яагаабта, һалхи абаа гүт? Та хэр һалхи наадамнай һайнагүйб, һалхи шуурган соо хүн болооб. Үгы, тэрэ долгингой гахай гэжэ нэгэ 12 түрэжэ, тэрээниие эдеэгүй гэжэ һалхисан ябанаб даа. Урбаан энэ зүжэгэй энеэдэтэй, шогтой гол герой. Урбаанай ябадал наада, харагдадаг талань тиихэдэ саанаа зоболон, гуниг нюуһан хүжэг. Эртүүр гэр бүлэтэй болоходоо тоомгүй шэнгеэр хүнэй нюдэндэ харагдана. Зон тэрэнэй гансаардалга, гэр байрагүй ушарые ойлгоногүй ха юм даа. Энээн тухай Юрөөгэй арадай театр сэдьхэл хүдэлгэмөөр наадана. Хүмнай үсөөн лэ даа, но в основном бидэнэй, видите, непрофессионально хадаа народ, хүнүүдые просим людей, хүнүүдые, ажалша хүнүүдые, багшанарые просим со стороны, ну, кто ветеранов просим, тиигээд лэ ерэжэ хабаадалсадаг лэ даа. Ну, уршаа һанаатай хүнүүд лэ ерэхэл даа. Ташар нютагай Юрөөгэй арадай театрай түүхэ 1955 онһоо эхилнэ. Карл Марксын колхозой эдэбхитэд болон комсомолшуудай хүсөөр эгээ түрүүшын зүжэг табигдаһан байна. Жаргал Лайдапова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Сэлэнгын аймагһаа. Хотодомнай «Байкал Оупен» гэһэн шэрээгэй теннисээр бүхы Россиин гурбадахи мүрысөөн үнгэрнэ. Эндэ Оросой 23 можо нютагуудһаа 13 наһанһаа дээшэ хүрэтэр 200 гаран тамиршад сугларба. Сегодня, ну, на данном этапе вышли те, которые были с сильным рейтингом. Вот, на этом турнире у нас идёт присвоение мастера спорта, и будут бороться спортсмены именно за звание мастер спорта Российской Федерации, кто займёт первое, второе, третье место. Бэеын тамирай ордондо хабаадагшад зүг бүхэнһөө сугларжа, гурбан үдэрэй туршада хэмнай түрүү һуури эзэлжэ, абарга боложо тодорхоб гэжэ мүрысэжэ байна. Эндэ бэрхэ тамиршад Шмырёв ерээ, Максим гээд. Энэ хэмнай олон дахин чемпион, абарга болоһон Россиин. Тиигээд залуу хүбүүд ерээ, энэ Москвагай хүбүүд залуу ерээ, юунэй, Екатеринбургын, Питерһээ гээд, һайн хүбүүд ерээ лэ даа. Шэрээгэй теннис манай гүрэндэ болон манай уласта ехэ мэдээжэ тамирай шэглэл болодог. Тус мүрысөөн эндэ үнгэргэхэдөө нэрэ хүндэтэй гэжэ тоологдоно. Гол шагналынь медаль болоно. Үшөө тиихэдэ Оросой тамирай мастер гэһэн нэрэ зэргэ олгогдохо юм. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Заншалта болоһон «Байгалай хатарай» фестиваль августын 12-то Байгал далайн эрьедэ зургаадахияа үнгэрхэ. Энэ хэмжээ ябуулгада Буряад Уласай опера болон баледэй, Пермь хотын Чайковскийн нэрэмжэтэ опера болон баледэй театрнуудай, Борис Эйфманай баледэй, Мариинска, Станиславскийн болон Немирович-Данченкын хүгжэмэй, Карелин Уласай хүгжэмэй театрнуудай хатаршад хабаадаха юм. Хэмжээ ябуулгын программа үдэрэй 3 сагһаа залуушуулай хатарай бүлэгүүдэй тоглолтоһоо эхилнэ. Үдэшын 5 сагһаа зугаалсалгын программа. Тэндэ Байгалай эрьедэ сальса хатар болон бусадшье хэмжээ ябуулганууд үнгэрхэ. Үдэшын 5 хахадһаа 8 хахад болотор «Балет на Байкале. Бурятия» гэһэн тоглолто харуулагдаха. Байгаалиин оршондо эли бодо болон оршон үеын баледэй тоглолто дурадхагдаха байна. Биледүүдые uuopera.ru гэһэн сайт дээрэ худалдан абаха аргатайт. Мүн лэ «Пушкинай карта» гэһэн программаар билет абахада болохо. Владимир Севрюк, Буряад ТВ.